Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Flip Vlog, kita sekarang vlog kali ini agak main air sedikit. Kita nanti mau ke Pulau Kelapa. Iya guys, itu perahunya bisa dilihat guys. Bisa dilihat. Ini tolong ya, ini ada pecinta Flip Vlog juga nih. Aku harus Ya jadi buat teman-teman yang biasa nyebrang ke Pulau Seribu, itu biasanya kan dari Kali Adem atau Muara Angke. Kita sekarang dari Sunda Kelapa. Kemarin saya udah survei dan lu harus coba nyebrang dari sini guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sekarang kita udah jalan guys, OTW Pulau Kelapa. Nanti gue bakal nyoba mereview kapalnya. Mudah-mudahan gue dapet channel bisa wawancarin nakodanya, mudah-mudahan. Kalau belum nanya juga sih, tapi gue yang pasti bakal mereview kapal. Ada tempatnya gimana, suasananya gimana, dan boleh kirim email ke Flip Vlog yang udah pernah naik dari Kali Adem, ya kita samain, kita bandingkan nyamanan mana, enakan mana, seru lihat. Oke, bisa lihat sekeliling kita, ada banyak orang. Oke, untuk review yang pertama kita coba naik ke atas. Yuk. Ya, ini guys, jadi ini penampakan paling depan kapalnya. Kita naik kapal nama apa gue guys, sorry. Hah? Nusantara. Serius apa? Ya, ada Nusantara. Pokoknya ini di bagian depan kapalnya, paling depan banget. Ini udah mulai berasa guys ya belakangnya. Yuk kita lihat paling depan. Ya ini bagian depannya guys. Kalau yang kayak di film-film Titanic gitu. Contohin dong, contohin. Emang aja. Nggak ada, ngomong. Kita bisa ngeliat view ke belakangnya. Ya. Kena oli coy. Oke, sekarang kita coba nge-review ke belakang sambil. Oke guys, kita sekarang nge-review dalamnya. If we open our eyes, I think we're both gonna find that it's a wonderful life. Kita di atas. Kita udah paling atas. Oke, kita tanya kru Flip Vlog dulu. Wawancara ya. Ini aja kak. Bang, mau nanya dulu bang. Oh iya bang, kenapa bang? Ini kru Flip Vlog kita, editor kita. Oh deh, lagi motret dia, nanya nih aja kru Flip Vlog. Sinian bang. Waktu Yang kenceng. pernah nyebrang dari Kali Adem ya? Iya. Udah ngerasain kapalnya. Jadi menurut Bang Aswin gimana nih? Perbandingannya dari Kali Adem sama di sini. Ya kalau perbandingan sih lebih enak dari sini ya dibanding dari itu. Terus kapalnya juga ini lebih mendukung lah, lebih nyaman Dan harganya lebih murah juga. Waktu itu kira-kira tahun berapa ya? Dari Kali Adem. 2016 2016. Itu masih ingat ongkosnya berapa? 67.000 satu
bakal ngerekam lagi kalau gue udah nyampe. Cekidot.